Hnub no kwv tij, mej sim xav saib seb peb ntseeg Vajtswv lug txug tav no. Qhov peb has tas peb paub qhov tseeb mas cov nuav perfect tsis muaj nyob hauv peb tsev neeg li lawm. Tab sis kuv paub tas mej yeej ua tsis tau li hab. Rau qhov kuv twb try 50 caij lug rau 82 no yeej tsis tav li. Yeej moog tod moog tod moog tod li puas tab kuv has. Tiam sis Vajtswv has nuav has tas, tug lawv kuv qaab nuav na, Yauhas has na, tug hov mas rau mej perfect huv tug ntsuj plig kag, mas nwg tseem rau mej kag huv suav tawg hab ntag. Rau huv suav tawg kom mej txhais tas tom ntej no Vajtswv yuav rau txim rau tuab neeg nplaj teb hab dlaab yuav muaj suav tawg lug hlawv no na. Mas nub hlawv hov los mej yeej moog thauj huv nplaim tawg los mej moog thauj tau huv tub si, tshaj cov huv tub si tau lawm. Rau huv suav tawg mej paub. Mas mej has tas kuv los kuj nyaj tsis tau lawm na. Kuv yog Vajtswv tug me nyuam lawm na, kuv kuj nyaj tsis tau hnub ntuj tag tej kawg ob le na. Mas kuv, nwg muab kuv rau kom perfect li nuav mas lwm hnub suav tawg tig tuaj los kuv txhaj le moog xab pab tshaj 100 tsav yam huv nplaim tawg tau rau tug dlaab hab rau cov tuab neeg kws tsis ntseeg Vajtswv. Tsis tas li hov ntawd nwg muab kuv rau huv tug ntsuj plig. Tug ntsuj plig hov mas incredible God, yog tug Vajtswv kws peb tsis xam maj yuav to taub hlo li. Tug ntsuj plig kws Vajtswv pub rau peb hov, nwg has tas yog koj tsis muaj ntsuj plig ces koj yeej tsis yog Vajtswv tug. Tswv Yexus nwg muaj Vajtswv tug ntsuj plig nrug nwg ua nraim mas thaum nwg tuag lawm, tug ntsuj plig hov txhaj le rov muab nwg tsaa sawv rov qab lug Vaj Lug Kub has. Mej puas muaj ntsuj plig? Qhov peb puas muaj ntsuj plig tsis muaj, kuas peb ho txij pej vam tas nyab muaj ib hnub Vajtswv lug peb yuav sawv hab. Nws qhov yog, es tus ntsuj plig ho tsis tsa mej li tsis yuav lug tsa mej na. Mas hnub Vajtswv yuav tsa peb, nrug rau ntsuj plig os, ceev faj ntsuj plig na. Ntsuj plig mas yog ib tug ntsuj plig kws Vajtswv tsim koj es nrug koj ua neej nyob xwb na. Tab sis tsis yog Vajtswv tug ntsuj plig no na, lug has tas Vajtswv tug ntsuj plig no. Tus ho ntawd lug muab tus kws koj nam koj txiv yug koj lug ho ntawd clean ua tus ntsuj plig tshab mas nrug nyob. Mas ntawd hnub ntawd txhaj le tsa tau tus hov sawv, tsa tau koj sawv. Mas tus ntsuj plig ho yog Vajtswv tug. Yog li no mas tus ntsuj plig hov mas txhaj le muaj hwj chim. Tus ntsuj plig hov ntawd lug qha mej ces thaum koj yuav has tas nyuag kav tus no na, ces koj nyuam qhuav xav zoj nyuag no xwb ces nws twb ob tsis has os no kuv koj lub sab na. Mej pom qhov peb has Vajtswv tus ntsuj plig na. Koj yuav ua phem los nws qha, ces koj ua tsis tau phem li. Ho yog cia li mas tseeb kuv npav mej li, mej nyam moog npav tiv mas li qub li tag kwv tij, rau ua dlej tu li los yug zoo yug li qub. Kuv has lus tseeb xwb las, ntshe mej rau tag mej ho txawv lawm xwb los hab ua tau zoo tag xwb los. Tab sis kuv rau tsis tau tag no. Ho mej haus dlej lab mas haus tag ntshe ua ka tham lab los yeej tsis tau dab tsi li las. Ho mej tso nyaj ib feem kaum mas mej tso pluag tag los yeej tsis tau lab li. Mas tag kis yog tus ntsuj plig hov lug nrug peb nyob mas nws mam qha koj lawm. Kuv haus ib khob xyoo 82 ntawd xwb mas, kaav hlo kuv puag thaum 1950 kws nam txiv yug lug mas tog koj ho mas tsim txaj tshaj plaws. Li ntawd mas zoo dua li kuv haus tag thiab ua ka tham lab. Rau qhov tas ib zag mej mas haus ib nyuag khob me miv xwb los mas, tab sis lwm zag ib nyuag khob me miv hab ne, lwm zag ib nyuag khob me miv hab ne, ces mej muaj 60, 20, 90 mus rau 120 xyoo no ces mej has tas puas yog ib ka tham lab mas. Hnub hov tuag tseem moog dlaab teb qeeg hab. Mej tsis ntsuag sab, mej lawb dlaab tas no mej nyeem tau pes tsawg nqe Vaj Lug Kub? Muaj dlaim nplooj twg kws mej, muaj nplooj twg kws mej tsis saib kuv los has tau taag li lawm? Leej twg lawb dlaab tau 30 xyoo cov no na? 40, 50 xyoo lawm, cov 10 xyoo ne, cov 3 xyoo ne. Mas yog li ntawd mas kuv has mej has tas mej lawb npaum hov mej puas mus tshawj ua li cas los mej yeej moog li, mej mus tshawj mej pum dab tsi, pum Vaj Lug Kub puas yog? Mas txawm li cas los moog ntev npaum hov tsis tau ntau los yeej yuav tau ib nplooj es tau nyeem es tau has tsis sab ntawd li. Mas tshaj tsim nyog tab sis tas luag pawg tsis nram tso ib lus li. Ne yog li ntawd nej xav tas peb ua li cas? Cas peb lub siv peb lub sij hawm zoo li no hu lub nplaj teb no. Tam sim no peb yuav nyeem ntxiv txoj moo hab. Vaj Lug Kub nyob rau huv Yauhas tshooj 3 nqai 15, 16, 17 nws has tas, ib tug tuab neeg twg tsis yug pluas tshaj huv Vajtswv tus Ntsuj Plig, tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig kav nws, tus hov yeej pum tsis tau Vajtswv lub teb chaws. Qhov twg txawj Vaj Lug ua neej rau lub nplaj teb no yeej tsis muaj thav yuav pum tau Vajtswv lub teb chaws. Txhaj li tu sab xav txim sab has tas ua li cas los yuav moog dlaab teb xwb xwb li. Tseev ua kuv xom a cas, tseev ua xib fwb ua ke txwj laug los yuav moog dlaab teb xwb li. Mas yog li ntawd mas xyoo 82, 80 txhaj li xav txim sab tas zag nuav nrhav Vajtswv tau nkaus, yog tsis pum no los ua ib sab moog kag li lawm xwb. Yog li ntawd thaum kawg Vajtswv txhaj lug qha qhov twg, ib puas tsav yam tsis yog li tuab neeg lub xwb xav. Tus Ntsuj Plig hov lug txug kag huv koj lub sab los mas kwv tij lauj. Kuv mus tuav kuv txiv mas kuv tuav li no mas kuv saib mas ob txhais tes tuav li no. Tag nrho lub ntsej muag no yog kuv txiv lub na. Lub cev ntaj xeeb ntsug no Vajtswv muab nws lug pub ua kuv tug has tas yog kuv txiv no na. Mas Vajtswv los zoo sab hwv lauj. Kuv txiv, thaum kuv tsis txawj hlub koj, zag no kuv yuav hlub koj mus ib sim neej lauj. Kuv has lug rau kuv txiv, kuv mus saib kuv nam mas ntuj, mus quas puj lub nplaj teb no mas kuv nam tag yog nam koob hmoov tag tag li lauj. Tus twg los tus tshab tus tau hlub tag nrho li. Kuv saib yug tug quas puj los, peb lub ntsej muag npaum no mas tsis muaj ua kuv tug. Me tub me nyuam ib tug xam ib tug, ib tug koj tuav li 5 nas this los 3 nas this os, koj txhaj pum tas nws yog Vajtswv muab provide gift free rau koj os. Mas koj saib tas mas ntuj, lug sib puag ib pab mas nej mas sib hlub mas zoo sab tsis zoo sab mas koj saib tej nyuam cua ntsaj tshab tshab nplooj mab nplooj ntoo ntxhee quas txag mas zoo tsis zoo lub ntuj lub teb tshaj los li. Mas koj has, koj tus quas puj mas koj ua, me aiv na, no xwb lauj. Tsis yog yus xav ua yus os, Vajtswv tus Ntsuj Plig qha yus ua os. Me aiv na, no mas tsis yog yus tus me aiv os. Tus nam hov yog yus tus me aiv no. Hov nws hu nws yus mas me naib txiv no, tsis yog tus me naib tus yawm, hov yog yus tus me naib kawg no. Mas yus nam yus txiv mas zoo tsis zoo, kwv tij mas zoo tsis zoo li Vajtswv pub. Kwv tij, kuv ntshai tsam mej ua neej naj lub hnub no tsis yog li qhov kuv pab. Mej nam mej txiv, mej cov me nyuam, kuv tau has rau mej ib zag, tuav zoo zoo, kuv txiv, kuv txiv, kuv ua koj tsaug, Vajtswv pub rau koj lug ua kuv txiv, kuv yuav hlub koj tag tag tib sim neej. Yog mej cov tub lug ua li qhov rau mej mas neb no thib xwb koob hmoov Vajtswv yeej pub rau mej. Yog mej quas puj lug ua li qhov rau mej mas neb no thib xwb mej ob nam txiv yuav vam mej. Tab sis ntu nuav mej tej me tub me nyuam tsis ua li qhov lawm, mus ua laib tag. Yog mej nrug nam txiv, nam txiv tas, me tub me nyuam tas nam txiv phem hab laug tsis yog txaj qhov muag. Cov hnub twg zoo los ho kom mej ncu ntsoov tas dlaab ntxwg nyoog tab tom muab peb tsev tuab neeg, peb haiv Moob, peb lub neej yug tug kheej coj tuaj dlua rau lub teb chaws no nkaus. Dlua kom nam moog nam, txiv moog txiv, tub moog tub, kiv moog kiv. Mej leej twg xav tas cas peb pib txuj kev sib hlub? Koj tsheb tas tsuv tus es yog tsuv tus tag tag koj ua li cas rau? Kuv paub has tas yog tsuv tus mas koj yuav twb tsis muaj qws los koj yeej lam tsuab mus av nphoo tsuv caum tsuv lawm li. Tsis tas yuav muaj txag muaj tua muaj qws muaj phom, thov kuas tsuv tso na. Es yog ua cas nws no mej tsis paub tas peb lug ua neej no Vajtswv muaj purpose zoo tib xwb rau peb. Peb lug ua neej lub sab yeej khaub hlab kawg, nrhav qhov zoo kawg nrhav tsis tau. Yus xav tas kheev lam kuv rau quas yog kheev lam, nws lam hais ib lo lus zoo rau kuv, ces kuv yuav qheb tau kuv lub neej rau nws. Khiv Lam tus quas puj los tas, Khiv Lam qheb nws lub sab hais ib lub lug zoo rau kuv tias ntshe kuv yuav qheb qhov kuv sab rau nws. Tej tug twb ua neej twb laus laus twb yuav ncaim los nws tsis muaj hope, tsis muaj pam los, tsis muaj kev kaj siab. Tej kuv has no tsis yog tuaj neeg ua na, tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob huv mas nej ua ua tsis tau thawj nej tus txiv na. Ho yog Vajtswv tus ntsuj plig nyob huv qha nej ua neej puas tau no. Kwv tij, nej cov kwv nam txiv tuaj tag lawm, laus laus lawm los puas chawj lawm, nyob los nyas phauj ntawd los yog nyas txiv has ncho. Tam sim no peb paub li kuv paub no me. Koj xav tas kheev lam kuv txiv nyob qhov twg kuv tau has kuv txiv ib lus dua. Rau qhov kuv ua neej laus no kuv tsis tau has lus tas txiv kuv hlub koj no na. Es nws cia li ncaim no na. Nws ua neej li no tsis hnov ib zaj tus tub hais li qhov rau leej twg. Koj hlub mas hlub na, zais quas nkoos li na, chim mas mob sab kawg. Koj tsis qheb rau nws lub pob ntseg no, nws hnov dleeg ces tuag los nws zoo sab qe mus kam tuag li ntawd na. Caj los nws zoo sab hlo tas tam neej no tsim nyog. Mej cov me nyuam los tsis has li qhov rau mej, mej tus quas puj los tsis has li qhov rau mej, ho mej tus kheej los yeej tsis has li qhov rau mej tus quas puj. Tab sis yus has tas yus khib no na, mob sab. Mej quas puj quas yawg mej puas paub lus lus Nplog has tas khib na? Lus lus Nplog tas khib ces txawm khib tag tag li na. Es yog cas tsis hlub tag tag li. Mas hnub no kuv xav kom mej paub ntawd kwv tij. Mej puas xav tas cas peb pib peb lub neej tshab tam sim no? Mej puas xav tas cas peb pib? No ces mej tsev neeg yuav raug dlua tas lub teb chaws no na. Ces mej yuav tsis vam meej li lauj, ces mej yuav tu sab heev li lauj, vim rau qhov tsis muaj txuj kev hlub. Txuj kev hlub huv lub nplaj teb tsis muaj hlo li. Yog Vajtswv pub thiaj li muaj. Mas hnub no yog leej twg kuv tas kuv tsev neeg tsis muaj kev sib hlub, hnub no peb thov Vajtswv pub kom kev sib hlub vam meej pib tuaj mus. Yog koj tus quas puj hab tus quas yawg koj yeej sib hlub uas muaj ib qho koj yeej tsis qha nws, yeej tsis qha koj, yeej tsis tau kom ib txoj lo nws. Hnub no yuav tau pib na. Muaj leej twg pib, leej twg txaus sab yeej nrog kuv pib. Kuv xav, kuv tsev neeg xav thov kom muaj xwb muaj qhov zoo. Pab peb tsis pib qhov ntawd tuaj. Vajtswv tsis zoo ua num foom koob hmoov rau mej tsev neeg. Yog mej sib hlub hab mej pib tau qhov ntawd tuaj, mej yeej yuav tau koob hmoov xwb xwb li. Vajtswv tig nyob rau ntuj saib mej yeej tas mej tsim nyog muaj koob hmoov. Ib tsis xav nkag huv lub pob ntseg li, tsis xav lav li. Mas hnub no peb twb tau pib txuj kev sib hlub los, mej nco ntsoov tej lus ua neej nyob ib plag, ib plag xwb na, peb twb yuav dlua lub nplaj teb. Peb xav nrog qab pum ces tau rau hauv peb lub Detroit los peb tseem tus ntxiv. 120 xyoo xwb peb yuav tau. Mas yog no peb twb tau paub los peb twb tau pib txuj kev sib hlub. Peb pib txuj kev sib hlub hov ces peb yuav thov Vajtswv tus ntxhw. Muaj leej twg txaus sab yuav pib txuj kev sib hlub hov, muaj leej twg txaus sab yuav txais Vajtswv tus ntxhw. Vajtswv tsis xaiv mej leej twg ntsej muag hlo li. Vajtswv pub tag tag. Mej yuav lub sab yuav xav tas nag hmo kuv ua txhum los yog ob peb hnub kuv ua txhum yav tas los kuv muaj txim. Tab sis Vajtswv zam txim dua daj tsis record blank kag rau mej, Vajtswv pub rau mej. Vajtswv yeej tsis suav hlo, yog hnub peb lug txais tau Vajtswv tus hlub. Mas hnub no peb yuav thov Vajtswv ua ke. Leej twg txaus sab has tas yuav thov Vajtswv tau koob hmoov, thov kom cov hov sawv ntsug seb. Thov txim ntawm mej cov kws tsis muaj khub, yog leej twg muaj khub na, quas puj quas yawg na, tig khub ntas ua ke, ua tau Vajtswv. Tsis muaj txaj muag li os. Leej twg npaj tig, tig khub ntas ua ke. Ok. Luaj li cov sawv ntsug twb ywj ywm xwb, neb ib yam nkaus hab. Nco ntsoov tas koob hmoov lug tuaj zag xwb os. Ces mej tsis ua zoo dhau zag nuav lawm mej yuav ntshai nyuaj kawg nkaus li na. Thaum peb nyob nram, peb nyob California, thaum peb hais li no ces muaj ib tug yog kuv niam Vaj Ntuas no, nws tas txaj muag ces ntshe tsis tuag. Tab sis peb thov no mas yog koj mus Tswv Ntuj os, tsis yog koj mus nplaj teb. Ces tom qab qhov ntawd rho qhov ntawd tag lawm, ces cia li ua rau ob tug cia li tsis sib pum li. Mas yog li peb yuav thov Vajtswv na. Ok, kuv hais li no, kuv hais rau nej cov ntawm no, cas neb ob tug laus neb twb tuag, ob tug laus neb twb tuag. Tej zaum yeej muaj tswv tus tswv nrab los yog qhov ho yeej nyob ze Vajtswv qhov kev hlub ko. Peb pib na, niam tuav niam. Tsis qe muag li ho, sab ntsoov lub ntsej muag na. Sab ntsoov lub ntsej muag lawm, pib koj mus na, ntsis ntsoov tas pib tas li. Kuv rov qab dlua lawm, yog twg tsis los ho tus ho li tus sab kawg. Kuv mam qha nej hais. Sab ntsoov nws tus yog hab tuav nws, hais nws lub npe os, hais nws lub npe tam sim no, hais tias nws lub npe. Nej paub nws lub npe hu li cas hais los? Lub npe laus npe luag nyob ntawm koj hais. Tsis muaj luag, qhov no tsis yog ua si. Hais los, hais los. Ib, ob, peb. Yog hais rau nyab tus, hais tau los? Yog mej hais tshoj hais lawm. Tshoj. Yog hais rau nyab tus na. Kuv ua Vajtswv tsaug. Hais sab ntsoov nws lub ntsej muag lawm. Hais txog txij nkaus kuv ua ke na, mej lawv na. Vim rau qhov, hais peb tsis muaj luag lawm, Vajtswv muab koj lug ua kuv tus quas yawg. Kuv has rau koj, kuv yuav ua ncaj rau koj. Has sab ntsoov nws lub ntsej muag na, tsim cas peb ua neej tuaj zag xwb os. Kuv yuav hlub koj, thov koj hlub kuv. Ntawm peb tus Tswv Ntuj, Tswv Yexus lub npe, kuv yuav hlub koj mus ib sim neej. Ua Vajtswv tsaug. Vajtswv yuav pab. Kuv lu lug kuv cog tseg tas rau no ntawm Tswv Yexus lub npe. Vaj no cov uas yog ho has os, yus has rau yus tus quas puj npe hu li cas has los? Has los. Mej hlub ces has kom mej quaj los mej quaj li hab os. Has los, has los. Tau peb li ces peb quaj kawg li os. Tsis muaj luag hos, cas mej muab luag li kws yog qhov ua si. Has li lub npe tas os, has los. Ntawm Vajtswv Yexus lub npe, kuv zoo sab rau koj kawg, rau qhov Vajtswv muab koj lug ua kuv tus quas puj. Txij hnub no lawm tom ntej, kuv has rau koj has tas kuv yuav hlub koj, yog kuv tug, kuv yuav hlub mus ib sim neej. Ua Vajtswv tsaug, koj hlub kuv, yog koj hlub kuv. Ntawm Tswv Yexus lub npe, kuv tav mus. Peb sawv daws has hallelujah na, peb thov Vajtswv. Yog leej twg txaus sab lawm, tuav lub neej qub lawm, ces has rau koj, rau qhov nej yuav tau ua txuj yav tag los lawm, nim nuav, tam sim nuav, yuav muaj kev txoj kev txhum. Tej kev txhum hov, Tej yaam yug tau, tej yaam yug tsis tau. Hnub nuav nyuam muab lug rua koj, thov koj zaam lub txim. Hnub nuav nyuam hnov koj lub suab, nyuam rhuav rua nyuam lub neej, lub neej txom nyem, lub neej quaj ntsuag, lub neej ntsuag, lub neej tsis tau koob hmoov, lub neej tsis txawj sib hlub, nyuam rhuav kawg nkaus. Hnub nuav thov koj txais nyuam, lug ua koj tug tub, ua koj tug me nyuam, nyob hauv koj lub xub ntiag. Nyuam Leej Txiv, tam sim nuav thov nkaag rua nyuam lub sab, ua nyuam tus Tswv. Tswv Yexus, thov koj lug rua nyuam lub sab, ua nyuam tus Tswv. Pab me hnub nuav kuv yuav tawm tsaam koj, hab tawm tsaam tam sim nuav moog. Kuv yog Vaajtswv tug me nyuam, kuv muaj yeej, yog kuv yeej koj ntag. Me yog tug Vaajtswv Yexus, hnub nuav lawm yav tom ntej, thov koj pub fwj chim ua kuv tug Tswv, nrug kuv nyob, thaaj kuv lub neej, txawj ua rua koj tau koob meej, hab kuv paub kuv has tas Vaajtswv nrug kuv nyob. Ua Vaajtswv tsaug, Tswv Yexus lub npe, Amees. Ua Vaajtswv tsaug. Praise God. Ntawm Tswv Yexus lub npe tus fwj chim hov khu kua lub qhov ntswg hab lub taub hau nuav ca le zoo kag tij hnub nuav moog, yuav tsis muaj teeb meem ntxiv le lawm. Vaajtswv yog tug kws muaj yeej. Tswv Yexus ua koj tsaug kws koj ua tej num muaj xav. Amees. Rov qab mus nyob nws lub tog qub puas tab. Kuv xav thov rau kuv, hab kuv tus me nyuam muaj txiv muaj sab nrau yam hab laug lub xyoo nuav txaus tib sab muaj ib thoob hab mas tshaib nrau. Vaajtswv, koj paub txhua tug neeg, tsis cuag qhov yog koj tsim, koj paub txhua tug tha hab nqaj sawv txhua yog thav, koj paub txhua tug tsim qhov twg tsis ua num zoo. Tswv Yexus, me nyuam kev tes hab tuav nws ntawm koj tus kub txiv. Hnub nuav lawm tom ntej koj khu kua nws zoo moog. Vaajtswv Yexus, ua koj tsaug has tas koj tug fwj chim tau khu kua tav moog. Tswv Yexus, ua koj tsaug. Amees. Koj ntawm Tswv Yexus lub npe. Txoj tus teb chaws no ces tau zoo nyob tau muaj peb xyoos, plaub xyoos ces mob kuj tau raws mas ib tam sim twb tau zoo kawg. Vaajtswv cov me nyuam yuav tsis raug khi ca tab sis yuav raug dlawm tso. Yog le ntawd mas yuav muaj yeej tib hnub no lawm tom ntej. Yog tus dlaab nws tsis zoo sab mas tus Vaajtswv Yexus nws yog ua koj tsaug, tuab neeg tsis paub hab tsis pum koj tus kub txiv. Yog le ntawd tuab neeg tsis ntseeg, tab sis yog tuab neeg lub qhov muag pum hab paub lawm yuav ntseeg. Yog le ntawd me nyuam Leej Txiv, me nyuam ua koj tsaug, tus fwj chim koj pub rua thaum mas tau pum le caag lawm, thov koj pub rua xav tab puas tau pum le ntawd. Tswv Yexus, me nyuam ua koj tsaug thaum me nyuam cev tes tuav lawm, uas yog Vaajtswv tus fwj chim kws me nyuam lees. Vaajtswv ua koj tsaug koj tau koob meej mus. Amees. Ntawm Tswv Yexus lub npe, tus ntsuj plig cuav kws tsim txom lub cev ntawm no, hnub no kuv xab koj tawm, xab koj tawm moog ntawm Tswv Yexus lub npe. Tsis muaj feem yuav tsim txom lub cev no le lawm. Tswv Yexus yog tus ua ib puas tsav yam puas tav moog. Tswv Yexus ua koj tsaug tau zoo lawm. Haleluya, me nyuam tus Vaajtswv ua koj tsaug, koj khu kab yeeb txuj kev mob nkeeg huv nws lub cev. Vaajtswv, koj yeej paub tas qhov twg yog qhov tsis zoo. Koj yog tus Tswv kws tsim lub cev kab yeeb ntawm no lug, koj yuav khu kom nws zoo tav twg los yeej tau, vim koj muaj fwj chim ua txhua yam. Hnub no me nyuam txhaj le tsa tes tuav nws lub cev lug ntawm Vaajtswv koj tus fwj chim, khu rua kom nws pum hab paub tau yam mob nkeeg hab ca le yaj tam hab pluj moog. Tswv Yexus ua koj tsaug has tas tav ntawm no hab tej mob nkeeg huv no, kuv txhaj le xab koj puas tawm moog. Vaajtswv tus ntsuj plig yuav khu nyaj yag lub cev hab tus ntsuj plig puas nyob pum xeeb raws le Vaajtswv tau pum zoo. Vajtswv Yexus, me ua koj tsaug yam kuv me sawv ntawm koj lub nruab nplaj ua koj lub npe, hab koj tus hwj chim kuv tav moog. Hnub nuav peb ua Tswv Yexus tsaug. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuv has rau koj tus cancer, kuv paub tseeb tas koj yog tus ntsuj plig cuav, kws thuav tuab neeg. Hnub nuav koj tus ntsuj plig, koj tus hwj chim ko, has le rau thuav hnub nuav ntawm Tswv Yexus lub npe, ua nws muaj cuaj moog hab tsim txom rau lub caij lub txim. Tswv Yexus ua koj tsaug koj tus hwj chim tau ua tes xeej lus nuav tav moog, ua Vajtswv tsaug. Amees.